Kredet vez jet ur bochad tud e oe loz an dud er Grennamzer. Mes, e gwirionez, tud ar Grennamzer ne oent chevel Jakouilh. Ha Joël a zeu. Gouiet vez jet rar an dud e oe propr ar Romaned hag o doe chibeldiañ o foran un tamm e pep lec'h. Ha tud ar Grennamzer o doe kendalc'het da implijañ ur ribeldi foran-se. Tud desket ar Grennamzer eu anaoue un testennoù skrivet get ur Gresianed hag ur Romaned. Medisined ar Grennamzer e ouie pegen pouezus e oe un deur. Hag adal un 12vet kantved eh eus bet ur bochad testennoù nevez aveit lakaat ar wel reolennoù yec'hed. Bon, n'o doe ket ar memes sell àr ur orfel-doum, traoù whisky ar weradav, met kuzuliañ urien implijañ un deur aveit ur yec'hed memes tra. Aliet e veze jeté monet da ribeldiañ ur bep sizhun. Bout oe ur bochad anezhe ba reriaou ha digoret e oe de rar an dud, meriet ha paotred asambles. Hag estroc'h aveit d'en em walc'hain veze groet ar weradav. Ha tud ur maezioù en em walc'he ba stêrioù pe stankoù. Skrivet eo ba testennoù zo e veze ret gwalc'hain un daouarn e-raok hag àr-lerc'h debain. Ha debret veze get un daouarn. Neuze gwelloc'h eo memes tra. Kuzuliet e veze gwalc'hain un dremm bemdez ivez. Ha bout oe rekipeo get plant aveit gwalc'hain un dent, ur blev, hag implijet e veze benvegoù a bep seurt aveit netat un divskouarn pe un ivinoù. Ur re binvichañ o doe jiraou, pe privezioù ma peus c'hoant, prevez ha bout oe jiraou foran, barrerioù, aveit ur re arall. Ret eo din spisaat un dra memes tra, louz e oe ar rerioù. Bout oe jiraou foran, ya. Mes pas a-walc'h hag ur bochad tud ur yezh zraoù ba stredaoù. Ha n'o doe ket rouedad ur bet aveit skarain ur loustoni. Peurliesañ e veze skaret tout un traoù lous-se ba stêrioù. Mais un dud glaske chom propr memes tra. Ha neuze, perak e vez kredet e oen lous? Rak istoerourion el Jules Michelet o doe skrivet un drasen hag e oe bet chemeret get un deskadur er stad àr-lerc'h. Aveit diskouezhañ pegen teñval e oe ur prentad-se. Ha mesklet eo bet traoù zo get un azginiveler. Rak deuet eo un traoù da vout un tamm dishañval e fin ar Grennamzer. El meus lâret touch an touch e ye rar un dud asambles ba ribeldio foran. Ne oblijet cheu per ur warveze ene d'un iliz ha klar ur ye cherain ur savadurioù se. Hag ur boarzekvet kantved oe arruet ur vozenn zu. Ur lanvedred se en doe lâret etre 30 ha 50 hag un dud e Europa. Kollet e oe ur vedisined ha n'o doe ket groet ur liamm get ur raret, mes kredañ ur rient e oe liammet get un deur. Neuze e fin ur Grennamzer ha penn-chetañ un azginiveler e veze gwelet fall-put un deur. Cheret eo bet ur ribeldiañ foran de vat ha chañjet en doe ur sell àr ur yec'hed. Adal un azginiveler ne veze ket mui implijet un deur aveit en em walc'hain, mes e oe bet lakaet ur pouez àr un dilhad hag ur c'hwervat. Lakaet veze ur c'hwervat e pep lec'h. Ar dieuz ur blaz mat get an dud e talva iben propr, n'eo ket 'ta? Per ur ran me beurpet. Peus gwir?